Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat jejak lana. Baraya ada yang sakit kembung, sakit otot, terus demam, mual-mual, ya. Nah, ini baraya nih solusinya, yaitu tanaman bangle ya, teman-teman. Nah, tanaman bangle ini banyak sekali manfaatnya ya. Kita coba cari umbinya ya. Nah, ini buat umbinya nih, teman-teman ya. Umbinya itu seperti jahe ya, cuman dalamnya kuning. Rasanya itu hangat, teman-teman ya. Hangat di mulut ya kalau dikunyah. Oke, untuk menjelaskan gimana caranya untuk menjadikan obatnya, kita jelaskan nanti ya. Barayanya. Jadi cara nate ini teh ya banglenya teh. Kalau untuk obat misalkan kalian demam, terus batuk pilek ya, ini teh bisa direbus ya, airnya lalu diminum sama kita ya. Jadi direbus dengan 2 gelas air jadi 1 gelas, terus diminum dengan rutin 3 kali sehari. Insya Allah demam kita yang batuk pileknya, yang mangpat hidungnya, insya Allah sembuh ya. Terus kalau pengen kan dari aroma bangle ini kan misalkan kurang enak gitu ya rasanya, jadi bisa ditambahin madu ya biar agak manis sedikit. Terus kalau buat untuk misalkan ada yang sakit nyeri otot gitu, bisa diparut ya ininya banglenya, terus dibalurkan sama yang nyeri otot kita ya. Jadi gitu ya buat manfaatnya. Jadi banyak sekali manfaat dari bangle ini ya, atau panglai teman-teman ya kalau di Sunda mah. Nah, ini bentuknya seperti ini ya, rasanya hangat kalau dikunyah ya. Ada anget-angetnya gitu ya, enak di tenggorokan juga ya, ada herbalnya juga. Nah, buat daunnya seperti ini teman-teman kalau buat bangle ya. Oke teman-teman, semoga bermanfaat buat kalian ya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.